Pam ddeithant yn agos I Jerusalem a chyrraedd Bethfage a mynydd yr olewydd, yna anfonodd Iesu 2 ddisgybl gan ddweud wrthynt. Ewch i'r pentref ar eich cyfer. Yn yr hwn, wedi'ch dyfod I mewn, chwiagewch ebol yn rhwyn. Ar yr hwn nid eisteddodd dyn erioed. Gollwngwch ef, a dygwch yma, am fod yn rhaid i'r arglwydd wrtho. Aeth y disgyblion a gwneud fel y gorchmynnodd Iesu iddynt, deithant ar asen a'r ebol ato, a rhoesent ei mentyll ar ei cefn, ac eisteddodd Iesu arnynt. Teinodd tyrfa fawr iawn ei mentyll ar y ffordd, ac roedd eraill yn torri canghennau o'r coed. Dechreuodd yr holl liaws disgyblion lawenhau, a chlodfori diw a llef uchel am yr holl weithredoedd nerthol a welsant. Bendigedig yw y brenin, sy'n dyfod yn enw'r arglwydd, tangnefedd yn y nef, ac ogoniant yn y goruchaf. Yr rhai o'r Pharisïaid o'r dyrfa ddwedasant wrtho, athro, cerdda dy ddisgyblion, ac efi atebodd ac arwedodd wrthynt. Pe tawai rai hyn a llefara'r cerig yn y fan. Pan ddaeth ef I mewn I Jerusalem, cynhyrfwyd y ddinas drwyddi. Roedd pobl yn gofyn, pwy yw hwn? A'r tyrfaoedd yn ateb, y proffwyd Iesu yw hwn o Nazareth yng Galilea. Yr amser hwnnw daeth y disgyblion at Iesu a gofyn, pwy sydd fwyaf yn Nheyrnas Nefoedd? Galwodd Iesu blentyn ato a'i osod yn ei canol hwy a dywedodd, heb gymryd eich troi a dod fel plant, nid ewch fyth I mewn I Deyrnas Nefoedd. Pwy bynnag felly fydd yn ei ddarostwng ei hun I fod fel y plentyn hwn, dyma'r un sydd fwyaf yn Nheyrnas Nefoedd, a phwy bynnag sy'n derbyn un plentyn fel hwn yn fenw I, yma'n fy nerbyn I. 6 diwrnod cyn y Pasg, a phan oedd ef y Methania wrth bryd bwyd yn Nhŷ Seimon y gwahanglwyddus, daeth gwraig, a chanddi ffiol alabaster o enaint drydfawr. Torodd y ffiol a thywalldodd yr enaint ar ei benef, ac yr oedd rhai yn ddig, ac yn dweud wrth ei gilydd, I ba beth y byr gwastraff hwn ar yr enaint, oherwydd gallesid gwerthu'r enaint hwn am fwy na 300 o ddarnau arian, a'i roi i'r tlodion, ac yr oeddent yn ei cheryddu. Ond dywedodd Iesu, gadwch iddi, pam yr ydych yn ei phoeni? Yma'r tlodion gyda chwi bob amser, a gallwch wneud cymwynas a hwy pa bryd bynnag ymynwch. Ond ni fydda fi gyda chwi bob amser. Deithant I Jerusalem. Aeth I mewn i'r deml, a dechreuodd fwrw allan y rhai oedd yn gwerthu a rhai oedd yn prynu yn y deml. Taflodd I lawr fyrddau'r cyfnewidwyr arian a chadeiriau'r rhai oedd yn gwerthu colomenod, ac ni adawa I neb gludo dim trwy'r deml. A dechreuodd I dysgu a dweud wrthynt. Gelwir fy nhŷ I yn dŷ gweddi i'r holl genhedloedd, ond yr ydych chwi wedi wneud yn ogof lladron. Clywodd y prif offeiriaid a'r ysgrifenyddion am hyn, a dechreuasant geisio ffordd I wlad ef, achos yr oedd arnynt ei ofn gan fod yr holl dyrfa wedi syfrdanu gan ei ddysgeidiaeth. Yna dechreuodd ei dysgu bod yn rhaid I fab y dyn ddioddef llawer, a chael ei wrthod gan yr henuriaid a'r prif offeiriad a'r ysgrifenyddion, a'i ladd ac ymhen tridiau atgyfodi. Roedd yn llefaru'r gair hwn yn gwbl agored, a chymerodd Pedr ef ato dechrau ei geryddu. Troes yntau wedi edrych ar ei ddisgyblion cyryddodd Pedr, dos ymaith ymgolwg Satan meddai, oherwydd nid ar bethau Duw ymaid y fryd, ond ar bethau dynol. Galwodd ato'r dyrfa ynghyd a'i ddisgyblion a dywedodd wrthynt. Os mynd neb ddod ar fôl I, rhaid iddo ymwadu ag ef ei hun a chodi ei groes am canlyn I.
oherwydd pwy bynnag a fy'n gadw ei fywyd fe'i cyll. Ond pwy bynnag a gill ei fywyd fy mwyn i ar efengil fe'i ceidw. Pa elw ag aeth rhywun o ennill yr holl fyd ar fforffedu ei fywyd? Pwy bynnag fydd a chywilydd ohono fi ac om geiriau yn y genhedlaeth aniwiol a phechadurus hon, bydd ar fab y dyn hefyd gywilydd ohonynt hwy. Roedd y prif offeiriaid a'r arbenigwyr yn y gyfraith yn dal i edrych am ffordd i gael gwared â Iesu, ond roedd arnyn nhw ofn beth fyddai'r bobl yn ei wneud. Ond yna, aeth Satan i mewn i Judas Iscariot, oedd yn un o'r 12 disgybl. Aeth Judas at y prif offeiriad a swyddogion diogelwch y deml i drafod sut y gallai fradychu Iesu iddyn nhw. Roedden nhw wrth ei bodd, a dyma nhw'n addo rhoi arian iddo. Daeth dydd gwyl y bara croew, pryd oedd yn rhaid lladd Owen y Pasg. Anfonodd ef Pedr ac Ioan gan ddweud, ewch a pharatowch i ni gael bwyta gwledd y Pasg. Meddent hwy wrtho, ble rwy ti am i ni ei pharatoi? Atebodd hwy, wedi eich fynd i mewn i'r ddinas, fydd ew dyn i'ch cyfarfod, yn cario stened o ddŵr. Dilynwch ef i'r tŷ yr ai mewn iddo, a dywedwch wrth ddŵr y tŷ. Mae'r athro yn gofyn i ti, ble mae fy stafell lle rwyf i fwyta gwledd y Pasg gyda'n disgyblion. Ac fe ddengis ef i chwi o'r uwch y stafell fawr wedi ei threfnu. Yno, paratowch. Dyma Iesu yn codi o'r swper ac yn rhoi wisg o'r neilltu, yn cymryd tywel ac yn ei glymu am ei ganol. Yna, tywalltodd ddŵr i'r badell a dechreuodd olchi traed y disgyblion a'i sychu ar tywel oedd am ei ganol. Daeth at Seimon Pedr yn ei dro ac meddai ef wrtho, arglwydd, nid fy nrhaed yn unig, ond golch fy nwylo am pen hefyd. Dywedodd Iesu wrtho, y mae'r sawl sydd wedi ymolchi drosto yn lan i gyd, ac nid oes arno angen golchi dim ond i draed, ac yr ydych chwi yn lan, ond nid pawb ohonoch, oherwydd gwyddau pwy oedd am ei fradychu. Wedi iddo olchi ei traed ac ymwisgo a chymryd i le unwaith eto, gofynodd iddynt, a ydych yn deall beth rwyf wedi wneud i chwi? Os wyf fi felly am minnau'n arglwydd ac yn athro wedi golchi eich traed chwi, fe ddyle chwythau hefyd olchi traed eich gilydd. Yn wir rwy'n dweud wrthych, fod un ohonoch yn mynd i'n bradychu i. Dechreuodd y disgyblion edrych ar ei gilydd, yn methu dyfalu am bwy yr oedd yn sôn. Yr oedd un o'i disgyblion, yr un yr oedd Iesu'n ei garu, yn nesaf ato ef wrth y bwrdd. A dyma Seimon Pedr yn rhoi arwydd i hwn, i holi Iesu am bwy yr oedd yn sôn. A dyma'r disgybl hwnnw'n pwyso nôl ar fynwes Iesu ac yn gofyn iddo. Pwy yw ef, arglwydd? Atebodd Iesu, yr un y gwlychaf y tamaid yma o fara a'i roi iddo. Hwnnw yw ef. Yna glychodd y tamaid a'i roi i Judas, fab Seimon Iscariot. Medda Iesu wrtho, yr hyn yr wyt yn i'w wneud, brysia i'w gyflawni. Yn union wedi cymryd y tamaid bara, aeth Judas allan, yr oedd hi'n nos. Ac wrth iddynt fwyta, cymerodd Iesu fara, ac wedi bendithio fe'i torodd a'i roi i'r disgyblion a dywedodd, cymerwch, bwytewch, hwn yw fy nghorff. A chymerodd gwpan, ac wedi diolch fe'i rhoddodd iddynt gan ddweud, yfwch ohono, bawb, oherwydd hwn yw fy ngwaed i, gwaed y cyfamod, a dywelltir dros lawer, maddeuant pechoda. Rwy'n dweud wrthych, nad yfaf o hyn allan o hwn,
ffrwyth y wynwydden, hyd y dydd hwnnw pan yfaf ef yn newydd gyda chi yn heyrnas fy nhad. Ac wedi iddynt gan ei emyn, eithant allan i fynydd yr olewydd. Pan gyrhaeddodd y fan, meddai wrthynt, gweddiwch na ddewch i gael eich profi. Yna, ymneilltuodd Iesu oddi wrthynt tuag ergyd carreg, a chan benlinio dechreuodd weddio, gan dweud, O dad, os wyt ti'n fodlon, cymer y cwpan hwn oddi wrthydd, ond gwneler dewyllus di, nid dy fewyllus i. Gan gymaint ei yr oedd yn gweddio'n ddwysach, ac roedd ei chwys fel dafnau o waed yn diferu ar y ddaear. Cododd o'i weddi a mynd at ei ddisgyblion a'i cael yn cysgu o achos ei gofid. Meddai wrthynt, pam rydych yn cysgu? Codwch, a gweddiwch na ddewch i gael eich profi. Fe ymddangosodd tyrfa, a Judas fel ei gelwyd, 11 ar ei blaen. Nesaodd ef at Iesu i'w gusanu. Meddai Iesu wrtho, Judas, ai a chusan yr wyt yn bradychu mab y dyn? Pan welodd ei ddilynwyr beth oedd ar ddigwydd, trawodd un ohonynt was yr archoffeiriaid a thorri ei glus dde i ffwrdd. Yna, meddai Iesu, wrth yr rhai oedd wedi dod yn ei erbyn, y prif offeiriaid a swyddogion gwarchodlu'r deml a'r heniriaid. Ai fel at leidr a chleddyfau a ffastynau y deithoch allan. Fy modd gyda chwi beunydd yn y deml, ni wnaethoch ddim i'm dal. Ond ei chawr chwi yw hon, a'r tywyllwch buer awdurdod. Bydd aw 5 i bob un ohonoch. Trawaf y bugail a gwasgerir y defaid. Meddai Pedr wrtho, iddynt gwympo bob un, niw na fi. Ac meddai Iesu wrtho, rwy'n dweud wrthyt y bydd i ti heno nesa cyn i'r ceiliog gannu ddwywaith fy ngwadu i deirgwaith. Ond teirau yntain fwy byth. Ar un modd yr oeddent yn dweud i gyd. Pan ddaeth yn ddydd, cyfarfu cyngor hunaduriaid y bobl, y prif offeiriad a'r ysgrifenyddion. Daethant ag ef ger bron ei brawdlys gan ddweud, os ti yw'r Meseia, dywed hynny wrthym. Meddai yntai wrthynt, os dywedaf hynny wrthych, fe wrthodwch gredu, ac os holaf chwi, fe wrthodwch ateb. O hyn allan bydd mab y dyn yn eistedd ar ddyhelaw gallu Duw. Meddent oll, ti felly yw mab Duw. Atebodd hwy, chwi sy'n dweud mai my fi yw. Yna meddent, pa raid i ni wrth dystiolaeth bellach, oherwydd clwsom ein hunain y geiriau o'i enau ef. Yr oedd gwarchudwyd Iesu yn ei watwar ei guro. Rhoesant orchydd amdano a dechrau holi gan ddweud, proffwyda, pwy athrawodd, a dywedas am lawer y bethau cableddus eraill wrtho. Safodd Iesu ger bron y rhaglaw, a holodd y rhaglaw ef. Ai ti yw brenin yr Iddewon? Atebodd Iesu, ti sy'n dweud hynny. A phan gyhyddwyd ef gan y prif offeiriaid a'r heniriaid, nid atebodd ddim. Yna medda Peilat wrtho, ond nid wyt yn clywed faint o dystiolaeth y maent yn dwyn yn derbyn. Ond ni roes ef iddo ateb i gymaint ag un cyhyddiad, syndod mawr i'r rhaglaw. Gofynodd ei Galilead oedd y dyn, ac wedi deall ei fod o dan awdurdod Herod. Cyfeiriodd yr achos ato gan fod Herod yn tan Jerusalem y dyddiau hynny. Pan welodd Herod Iesu, mawr o ddilawenydd, bu'n awyddus ers amser hir i weld gan iddo glywed amdano ac yr oedd yn gobeithio
i weld y cyflawni rhyw wyrth. Bu'n ei holi'n faith, ond nid atebodd Iesu iddo yr un gair. Yr oedd y prif offeiriad a'r ysgrifenyddion yno yn ei gyhuddo yn ffyrnig. A'i drin yn sarhaus a wnaeth Herod hefyd, a'i filwyr. Fe gwatwarodd a gosod gwisg ysblennydd amdano cyn cyfeirio'r achos yn ôl at Pilat. Dath Herod a Philot gyfeillion i wylydd y dydd nhw. Cyn hynny, yr oedd gyluniaeth rhwngddynt. Yr oedd Pedr islaw yn y cyntedd. Daeth un o forynion yr archoffeiriaid, a phan welodd Pedr yn ymdwymo, edrychodd arno ac meddai, yr oedd tithau hefyd gyda'r Nasareaid Iesu, ond gwadodd ef a dweud, nid wyf yn gwybod, nac yn deall am beth yr wyt ti'n sôn, ac aeth allan i'r porth. Gwelodd y forwyn ef, a dechreuodd ddweud wedyn wrth yr rhai oedd yn sefyll yn ymyl. Y mae hwn yn un ohonynt. Gwadodd yntau drachefn. Ymhen ychydig, dyma rhai oedd yn sefyll yn ymyl yn dweud wrth Pedr, yr wyt yn wir yn un ohonynt, achos Galilea dwi ti. Dechreuodd yntau regi a thyngu, ac yna canodd y ceiliog yr ail waith, a thorodd i wylo. Galwodd Pilat y prif offeiriaid ac aelodau'r cyngor a'r bobl ynghyd ac meddai wrthynt, deithoch ar dyn hwn ger fy mron fel un sy'n arwain y bobl ar gyfeiliorn. Yn awr yr wyf fi wedi holi'r dyn hwn yn eich gwydd chwi, a heb gael i fod yn euog o unrhyw un o'ch cyheiddiadau yn ei erbyn. Ac ni chafodd Herod chwaith, oherwydd cyfeiriodd ef i achos yn ôl atom ni. Fe welwch nad i wedi gwneud dim sy'n heiddi marwolaeth. Gan hynny, mi ddysgaf wers iddo ar chwip a'i ollwng yn rhydd. Ond gweithasant ag un llais, ymaith a hwn, rhyddha Barabas i ni. Dyn oedd hwnnw wedi fwrw i garchar o achos gwrthryfel a llofruddiaeth oedd wedi digwydd yn y ddinas. Drachefn a nerchodd Pilat hwy yn ei awydd i ryddhau Iesu, ond bloeddiasant hwy croeshoeliau ef. Y drydedd waith meddai wrthynt, ond pa ddrwg a wnaeth ef, ni chefais unrhyw achos i'w ddedfrydu farwolaeth. Gan hynny, mi ddysgaf wers iddo ar chwip a'i ollwng yn rhydd. Ond yr oeddent yn pwyso arno a'i crochlefain byddarol, gan fyny groesoelio hef ac roedd ei bonllefau yn ennill y dydd. Yna penderfynodd Pilat ganiatáu i cais. Rhyddhaodd yr hwn yr oeddent yn gofyn amdano, y dyn oedd wedi fwrw i garchar am wrthryfela a llofruddio, a thraddododd Iesu i'w hewyllus hwy. Aeth y milwyr ac ef ymaith i mewn i'r cyntedd, hynny yw i'r pretoriwm, a galw'n hyd yr holl fyntau, a gwisgasant ef a phorffor a phlethu coron ddrain a'i gosod am ei ben, a dechreuasant ei gyfarch. Henffych well, frenin yr Iddewon! Gyrasant ei ben a gwialen a phoeri arno, a phlygu ei glinia ac ymgrymu iddo, ac wedi iddynt ei watwar, tynasant y porffor oddi amdano, a'i wisgo ef a'i ddillad ei hun. Yna eithant ag ef allan i'w groeshoelio. Gorfod asant un oedd yn mynd heibio ar ei ffordd o'r wlad, Seimon o Cyrene, tad Alexander a Rwffas, i gario ei groes ef. Deithant ag ef i'r lle a elwir Golgotha, hynny yw o'i gyfieithu lle penglog. Cynigiasant iddo win a myr yno, ond ni chymerodd ef, a chroeseliasant ef. A rhanasant ei ddillad gan fwrw coelbren arnynt i benderfynu beth a gai pob un. 9 gloch y bore oedd hi pan groeseliasant ef, ac roedd ar ysgrif y cyhuddiad yn ei erbyn yn dweud brenin yr Iddewon. A chydag ef, croeseliasant y 2 leidr, un ar y dde ac un ar y chwith iddo.
Roedd yr rhai oedd yn mynd heibio neu gablef gan ysgwyd eu pennau a dweud, oho. Fe achubodd eraill, ni all ei achub ei hun. Disgyned y Meseia, brenin Israel yn awr oddi ar y groes, mwyn i ni weld a chredu. Roedd hyd yn oed yr rhai a groeshoelwyd gydag ef yn ei wawdio. O ganol dydd, daeth tywyllwch dros yr holl wlad hyd 3 o'r gloch y prynhawn. A thea 3 o'r gloch, gwaeddodd Iesu a llef uchel. Eli, Eli, lema sabachthani. Hynny yw, fy niw. Pam yr wyt wedi fy ngadael? O glywed hyn, meddai rhai o'r sawl oedd yn sefyll yno. Y mae hwn yn galw ar Elias. Ac ar unwaith, fe redodd un ohonynt a chymryd sbwng, a'i lenwi a gwyn sur a'i ddodi ar flaen gwialen, a'i gynnig iddo i wyfed. Ond roedd y lleill yn dweud, gadewch i ni weld a ddaw Elias i'w achub. Gwaeddodd Iesu drychefn a llef uchel. A bu farw. A dyma len y deml yn cael ei rhwygo yn ddwy o'r pen i'r gwaelod. Siglwyd y ddeiar a holltwyd y creigiau. A gorwyd y beddau a chyfodwyd cyrff llawer o'r saint oedd wedi huno. Ond pan welodd y canwriad a rhai oedd gydag ef yn gwylio Iesu, y deiargryn a'r cwbl oedd yn digwydd, daeth ofn mawr arnynt a dywed asant, yn wir, mab Duw oedd hwn. A gŵr a'i enw Joseph, yr hwn oedd gynghorwr. Gŵr da a chyfiawn. Hwna chytunasau a'i cyngor ac a'i gweithredoedd hwynt. Yr hwn oedd yntau yn disgwyl hefyd am deyrnas Dduw. A'r dydd hwnnw oedd ddarpar wyl, a'r saboth oedd yn nesau. Pan aeth yn hwyr, daeth dyn cyfeithog o Arimathea o'r enw Joseph, a oedd yntau wedi dod yn ddisgybl i Iesu. Aeth hwnna at Peilat a gofyn am gorff Iesu. Gorchmynnodd Peilat ei roi iddo. Cymerodd Joseph y corff a'i amdoi mewn lluain glân, a'i osod yn ei fedd newydd ef ei hun. Yr oedd wedi ei naddu yn y graig. Yna, treiglodd faen mawr wrth ddrws y bedd, ac aeth ymaith. Ac yr oedd Mair Magdalen a'r fair arall yno yn eistedd gyferbyn ar bedd. Tranoeth, y dydd ar ôl y paratoad, daeth y prif offeiriad a'r Phariseaid ynghyd at Peilat a dweud, Syr. Daeth hi'n cof fod y twyllwr yna, pan oedd eto'n fyw, wedi dweud, ar ôl tridiau, fe'n cyfodir. Felly, rho'r chymyn i'r bedd gael ei warchod yn ddiogel hyd y trydydd dydd, rhag i'w ddisgyblion dod a'i ladrata a dweud wrth y bobl, yma i wedi ei gyfodi oddi wrth y meirw, ac felly bod y twyll olaf yn waeth na'r cyntaf. Dywedodd Peilat wrthynt, cymerwch warchodlu, ewch, ac yn ewch y bedd mor ddiogel ag y gallwch. Eithant weithau, a diogelu'r bedd trwy selio'r maen, a gosod y gwarchodlu wrth law. Wedi'r saboth fynd heibio, prynodd Mair Magdalen a Mair mam Iago a Salom ber aroglau mwyn mynd i weneinio ef. Ac yn fore iawn ar y dydd cyntaf o'r wythnos, a'r haul newydd godi, dyma hwy'n dod at y bedd, ac meddent wrth ei gilydd, pwy a dreigla'r maen i ffwrdd oddi wrth ddrws y bedd i ni. Ond wedi edrych i fyny, gwelsant fod y maen wedi ei dreiglo i ffwrdd, oherwydd yr oedd yn un mawr iawn. Eithant i mewn i'r bedd, a gwelsant ddyn ifanc yn eistedd ar yr ochr dde,
a gwisg laes wen amdano, a daeth arswyd arnynt. Meddai yntau, peidiwch ag arswydo, yr ydych yn ceisio Iesu y gŵr o Nasareth, ac roes hoeliwyd. Y mae wedi gyfodi. Nid yw yma. Dyma'r man lle gosod asant ef. Ond ewch, dywedwch wrth i ddisgyblion ac wrth Pedr, y mae'n mynd o'ch blaen chwi Galilea. Yno gwelwch ef fel y dywedodd wrthych. Deithant allan, a ffoi oddi wrth y bedd, oherwydd yr oedd ofn arnynt. Ar Iesu wedi atgyfodi'r bore dydd cyntaf yr wythnos am ddanghosodd yn gyntaf i Mair Magdalen. O'r hon y bwriasau efe allan 7 o gythreiliaid. Aeth hi a dweud y newydd wrth ei ganlynwyr yn ei galar a'i dagrau. Ar heini, pan glywsant ei fod yn fyw ac wedi ei weld ganddi hi, ni chredasant.